Hello, good morning. Ke phone ni thuma ba jaka hangkai non ko narkra nok sikti nok ro ma pharbai gro mane nokla rok ta ka te yawo nok ina rok ka bong khato sin nok kanti ni gni gjar ni lama ka ke orobam phari ri bai kha ke oro khaito thek chu phang tong ma ba. Hello, good morning. Hangkai tabuk ang blog suru khlai tong ko khindok tini ni ani blog no passenger nai tong re hangkai obo hangkai tabuk ang songnai tini hangkai alogi thangnai tini to sombar hangkai me horno dalok saitani mani ama stu mani obo chakumra pasok ke tabuk no songnai mokhang rok sujak ya khu mokhang suya no video start khlai la nagra kha gendok tini ni blog no passenger nai tong de do hangkai tabuk ang mokhang rok suinai ko dal rok sugoi mai songnani da kaisa tui na kha ke ang oro kaisa thalik tong ma ba ka thalik songi sajak nai obo ke cherai no songi charnai ke thalik kaisa rai nagra kha hangkai cherai ko to thujak basya ko amba ke ang dakti no songi narik painai te bufan bazar ri rohonai te ko maimi bo rohona nangnai hingke bin papa bo thugui tongo ke mai bo box ri rekha ke kholobi ton kha ke dakti mai kutugo amba ke hakiri rekha ku kwar songlia tini ke obo hingke cherai ni bagai dal songna nayo ang hingke dal kormo rinai hingke tei hingke musur dal bo rinai ta aron 1 chamis khlai ri rinai tei aboni logi tongo tok tui bo rinai hingke tok tui dal hingke tei thalik hamai ke songi ri sinai ta bono hingke obo hingkai to jakumra borsok bo tui khainai hingke obo hingkai to thalik hingke cherai ni bagai thalik songna naimani ke amtike no ri rekha dakti no moni thango norom jabo hingke oro naidi ko mix wngoi tongkha khe kutuka hingkai ulo rinai ta kisom kisa ri rekha hingke mai bo kutu suka hingkai tei kaisa mui songnai ang jakumra bosok to songnai no tei kaisa hingkai obo hingkai to gangla bajak khainai hingke fungrok no bazar hingke thogo hingka ke ang gangla rok hingke bisi baja tei godok amhaike chajago ta tini kita baja no khlai sinai hingke obo hingkai to jakumra bosok botui khlai rinai hingke onko dal bo kisa kiyobaina naikha ba hingke ang thalik ri rekha hingke last o hingke jotono dal rok kiyogui paikha monkha hingkai ang sotui ri rinai tei oro rinai ang tejpat ri rekha hingkai bahai motom hingke nokoro hingke piyaz bo rina khe rima nai tongphano ang piyaz rilia tejpat tongma ba tejpat no ri sinai hingke last o hingke ang sotui ri rinai ta tisa monkha risin bo togui nakha obo hingke jakumra bosok botui khaimani jaga o ri rinai hingke no atike no ang ekdom dakti khlainai mai rok songoi paikha tei tiffin o mai dakha hingkai tei mui bo dai paikha maimi rok songoi painai tabuk kai wak arwrwnani bagui ang wader slamnai hingke oro hingkai to mai tei gunda khlai songjak hingkai amtui khlai bo songui chai wata chwng mai simi bo songui chai rimano obo hingkai gundak bo ri rekha ta gundak rekha hingkai tui kisa riuinai chai rekha hingkai wngoi thango ta hingkai mai simi songjak hingke bo gundak bo tisa sabula nangbola bagui hingke hatike no khlai ri rekha ta songo tabuk kai wader no thangoi tongo iko naidi chini oro ni wak hingke bono wader ri bai kha hingke dipor o hingke obo no suklai sinai ta dipor bo kawi tongkha hingke dipor ni tui rok to gorisine sar barta bajui tongo khe cherai phungni mai rok chawi thuka thuma bo chawi nai kitak bono tui to koronai hingke ama kai to sok paiyaku akai bono tabuk tui rok to rwnai bini papa to nogo thangka sorry mane boni basa bara o thangka da boni posting o thangka office thangka tini to sombar blaka ke tini thangka hingke bo tisa bwskang shonibar rogo fainai ta hingka nogo hingka kai bondo tongkha hingke sokpai o tui to rigra no ani cherai no salmo kutungma hingke ba oro no tui to ri rekha bono eko tabuk hingke ama songbo fai sokpaika boni mare bai kunui hingka chini yang side o berana thangmani totoi ni oro berana thangma tangka tini ke sokpaika ke horni tongo sokpaika hingkai cherai no ongko mai rok chariyako kaka tabuk borok faika ba ke borok ni manui rok kisa naiye amni kori cherai no mai rok charwnai hingke cherai hingke nokol o mutung jangmani yang o ekdom no manui rok poja tiklaijak nukha hingke ba hingke bo nainama mutungjak sukata hingke bo no hatike no toni ri rekha naigra tongmani nai hingke tei kisa bori rok tongma bamse rang hamjakmani naidai tui iko
Abo hingke horni ang bono mai charwui tongo hingke bo hingke tharu kaisa tui yang mosa himui tongo hingke bo no himmani no rwthai rwse mai rok macharoyo hingke boni chuchi bo mai rok chawui tongo tini blog oro no painai kwtal beauty malaya bye bye nasinkhe tongdi.